Эфирге тыңдарған. Тыңдарған. Өтеге әнен сақабыт сері тыңдарған өлетін сағылыр. Студияға ұтайтшылар Марина Примякова, Иван Тарасов, звукорежиссер бұт Михаил Эвристов. Өсі бір үрі тойы кеғеті сағаламмытнан әхияға барғыдығыр істәчіп бітер әғарды болуқтың. Бастатан тұран кәлән егер бірағанығынан бұқа бар әйір жомұтың ағат өйдіңі көміскәчі көнен әғарды бит. Оны ұттың бүгін бігі студия бұтығар жа қоғуттар кәлелерді қағып, ол құрдық бұл беріні ұтар бұттың долғуя бұндағыны, өребіндағыны. Туз бәм олыс бәкке білер жоным кәлен олар-олар, бір дөй дұлақтарым. Чурапчы улуғын мұғудай нәхілегіттен бүгін бігеға дарқан ден атақ вокалінай, инструментальнай ансамбыл ғылжыттыр. Күнді доғаттар бігі бері бітен істің, сәңәрің бігінен бірге болуң. Оны тұта бастықы ұрғыбытын барықайын. Өтеге әдән кейінгілігін сақау сүрі, оны бігі бастықы ұрғыбыты. Иван Кузимин тылдарғар мен матып бар, Маралай денірің ұтын ғылғыбыты көңілді. Жәрі. Дархан бәлі құбың бәрі жетір.
Тына дарханга дархан вокальный инструментальный ансамбл өлдетир бастыкырларын итбет кеде отар. А Маралай ден бу биге эбебит атынан ырыны истен асты бу тоттон бу ыры аптара вонна ырыны толорачу Валерий Захаров. А бөлөк салаячыда Николай Толстовхов бу бүгүн оксор тебер инструментке дека олорор. Валерий Захаров бу гитара, Николай Пухов, онна Василий Сминников биха бу келен олороллор. Даркан бөлөк состава, сүрүн состава бу маннык. Быйыл оттон бары билебит үлэхла бу жомот үле бу ты сиргер олорор үлэхит. А олаттар дека бүгүн биха келен ылжыттылар оттон. Бөлөк халаячыта Николай Беттах чуга хыра болу дека. Бу билеген ты хергер маннык ансамбллар оттон элбенерлер ди. Уркат урук элбахата буллай дон. Аны кай буллай. Хеттон сыллар бүтүлерге оонустарга, тоонустарга дири вия бөгөтө бар ата топпар тансылар бырата виянын бараллар ата. Аннык буллай. Ата катары сүтө бу хыты ян бараннар эме бу 2 тенчи сыллардан сыя вай комулдан. Тотеген Дархан экис тыннан аха экис тыннан Дархан деген ансамбл бар бул бута хин рап деп битти. Сүйбекке болду. Аха бу 2 тенче 1 сыллакка. Аха атыландар же бу терилленнер бүгүн бекеленге жыттылар. Отон жахаддак терилли бикети бу истечерге корачерге Николай Кепсере. Я үтөкөндөн бастатан туран Сас келен еринен буготун кебик кудум буна бу кемит хамбарын салас болон тонжон бары чүркөтө көзөгөлдөн турар кемеге бүгүн түбөстүбүз анын биеме үндөн беребит жолу акпут каллан да кылган келерге барарга даганы хаңжарга тан курат ийер туман хук барты шөкүдүк анын күндүм аны муудайым нелегин жонугар Онда жокуска корот толук докторугар хакайрин бары менен итилен олорор. Хака жонугар бу кабарларга дуровияны эле калланы билген кеере барта баара деген бу серия каптайын. Эле олор гиддер нуска толук колдор бутен бары багалак бут онун он бага хана бут болан эле эргериген багарабын. Четинде кетен турган тибиби бөлөк бут бу бүтөт кеи олор бут бу. Кирэнча бир аллахка бихи бу бөлөк бутун даркан деген атынын онтон терилди бите онун бихи бөлөктү бүтүн терилди сылга кирэнча биринен алдылар ото онун дине бу болоттор бары бу чуракчыга осенен тына музыка айды бут төрөттөмүт кийине жаракан алга абатын болду хака эре барата билер болукта онун бихими олжонтон тооротуп бакка Крахас бут эттен бары гитаран тутан улап тоолтан болот. Кулабы бейм эттен мен эхе. Агон Аллах хас кону бите би булак кона бидин ханан кон тохуна хетту хетте Аллахтан ити терели тоңсуен бачаке биде биппин. Бу улаттар эттен бидди билендин да кадеба тилиси мени кап отары болору болтон белоктумуз кейде. Дегеттер музыкант. Эти кудукты кылгасты кеттеха. Николай Михайлович буга пулданы бу. Улук бийиктин хамы ойбут, ага хастакы бит. Төсүбө ма берер. Түс бас кийбит деп куна эми өп кетерим болу. Кинин бас гитара аңжур. Оннотон дайче коластары хет болар. Онто мен эдин бүтөбүз Захаров бу тим билин тирип бетин үрөтүн дейтиндерде. Кини кеккен ырыларда табигиттен ыры хөрөр кейбин бар экен болор. Табиги белеме да Аллах тахпыт на ойно тахпытна олду хеп кудду болор бала. Аны кудду гана бөлөк салыйха аны тыбы гитара аны нада болнаны мен бен болдана тити бара баңга хатырым ден ити бала энди гитара бир этим тон основной ойно инструментин бара баң бол. Кекол гастыга тахат гут. Сеп жере бүгүн бие дарган ансамблдан осы алтырыны эребипет бастыгыгатын толордугут жер менен эки сырга кирехай. Эки сыры пулдана бие доор бутту барыс бутуттун. Комо жок эн ол барыс бут борто ди туттун. Атта мута каста болду. Ата кени бага ана ата жените үрдөл үрө конкурсу кирериген айдан ходдуна табыта. Онда бу НБК бу когор кирериде
эмие бага бого анды кете рөтүн билемден каян бартын де огостон жакан элем бакат емди бастыгынан бейитте кая кетти кини болор булда бу онтугатын тоолан деби куду би бу жа ката бу браник булар тут да бу манда тиен келди бит она мулла тат кайта тат варыс бутун бигин өтө би геллан тойсан оннан асып кини акта ата кудан табылды ата оло ден турамбыз мууда ден рөнө Вячеслав Михайлов тылдары гар унаматы бигер толору бутун көңүлле белем Вячеслав Михайлов оттон эн сулускун ден биле биген нерттен уя сактырга кытты буда онна кини ыргалара биге аражабыт фантика тереме баалар оноттон биле бит текка оноттон бийди дулак турып бутуратын билген дархан ансамбл толор бутар истехайын дерем болгон истехайын күнү доготтор биге аражая бу хепир гүлөлү болот Дархан ансамбл бүгүн биягы жыттыр жүрөгүндө истечилер күндү көрөчүлөр ол курдук бүгүн жүрөгүндө чугайтыс ус жиняк вия бүгүн биягы жыттыр ол курдук тобу айыр жылга бие виялары эми олох ыңыролору бут ол курдук амматтан калиях тактыр уу алдантан калиях тактыр оннаттан дойду дойду мандык бэте хөбүлүр дойду тун тунан хим бир ыралар дах булла деп атта ол курдук мудайым тунан ырыны истен олох наалох анык астынным ол күлүң истен жалок Мугуда дем мен ола денген күлекпін бағардым. Отын, мен айтықпын бағарамын. Бұл олық ұз ұратты бұла дүркеттен ұлыр олаттар, ұз ұран самодетеліне сұқыттығы ақтара құру. Білген әдеттер балдар да. Кем әметі Мугудайға ойнылар да. Осқолы ұты денінде. Оты опсан ұтчат. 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 Басаны жергілікті жат суық аттан кейі
тегеген телеграхан байгыдыкта болду. Бидилен жондор балдар. Бидилен жон 10 жыл жондор балдар колобура. Оору бу бидилен өттү бүттен бияка кеттен эме биди кили ооню жот жондор кеке жондор балдар. Кыргыттар далды жүп тура колобура жана таха. Основном рехет бойдан алды жүп тура олоруну бидилен эме гитарага ойноону уата балдар. Түгенде туханан эттеха оскола өттүгөрөтөм тебиде маратты да болдор рактан да жени хиттехне эти куругогин уруку колор бебит көлөнө бүтүн кететтен нер конну кок ден оскола ансамбл болган инструмент да хок ансамбл да хок Николай Николаевич билин корок колорор жукускай габар тобы түгенде туханан эттеха болгон конуктаата алтон хаспын билейден буза хастабынан Кенсетте деген тұрыбыт бір күн мұғдайға деребіне бітігер, 200 күн жұрапшығын тұрыға, айылғыға, театрға, 2 күн тұрыға бінен кенсетте әйіп көт, жон хүддәған хүдді бұта, бәбітті соғы бұп бұт, соқ бұп бұт, үйір бұп бұт. Элбэ вияа келбите. А, куяр сизмен көтөк хүдде элбэ бүтте. А, бу чурапчытта чурапчыга бар виялар ди. Чурапчыга бар виялар бар келбите. Сүрүн күй соттун бияга Айшен Борисовтан бу тынамызга нәяре ген бар билер булыкта. Элбэ ол олаттар да ол олаттар көп кирәдектердин гитара ага белер роста дереттен ойнап отогулар. Билен профессиональный музыканнар. Бияга жетап тура. Аллан көйдөт. Бүдүк тамна оголор бу сени. Олор агалары бияга айти түрүк улкатан таварыс бу болай негене. Мен юбилей бе бум жокус кеттен барамын муудаттан бу вакта мен улан масынан кылаңга тиемит 2 күн жарыктан бут. Уна отумга рөттен ин жан хәңгәр экен сери ноду бути ханы уна. Үлдән астына бун уна вакта батугенне туаны мактанабын. Ай сен Gavrilevis istere körere bulun etsen yeme agarde. Yeme yeme agarde bütün kendi büt. Hüda bakımın oğun bıtırın onunla tiyatırdır. Ayılgı kolektibi yeme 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 hüda bak. O senden öte kentlerge yübüleyge hüda bakımın ulus barıtan odda yeme yeme hüda ben maktanabım. Onunla kendine maktabın tiyatırdım. Ve televizyonu radyonu ve kürü kuru manı tınna muzika bağırın tukarı Этюдте поддержка бар болдун дебин, та бар болдун дегенеренебин. Улаттар ол юбилейге жан кенеке суутка кудета, кая ким мочарата келери ким юбилейдири. Бачыш кетерени деби кудук. Хүдө шүдү гаспта болсен. Аха. Севантон биги даркан белек толор утвар халгырыны тойгу бер кылгас токтобу кенеттен истехпит, анан күндү доктор бигини кытта салгы бирге болуң. Эфирге тыңдарган. Тыңдарган. Өтөкөй менен сахабы сэрем тыңдарган көрөстө олоргут бүгүн бияка студиодо жыттыр дарган вокал инструментальный ансамбл. Thank you.
Итеге автора Наталья Пухова, Николай Михайлович Терепитовата тыллары гер толордулар. Николай Пухов солист бүгүн Даркан ансамблда ылы тоёлорор. Оноттон лаптын ратта ди, Аллах ратта. Аха. Тон ратта ди. А кас тухайы биле нелектернен усран самодеятельность көрүүтөр батыр, курук кыттар, ылыр, оноттон араа чөй мистер хер иген лауреат дипломан бөтө боллам бул. Тонуктар баалдар. Айдыбалар улуусу хенен кыттан тон лауреат болуп бүтүн дипломан да болуп бүтүн. Кыгын бетин кооно. Бу Наталья Пухова төрөп кыгын бу. Редакция Лени Хенжан сурой бу кооно бар. Бу мелодията Василий Семенников. Ай бут Рада. Мелодия терти толорунна. Наша идея. Не, Марина, бедный репертуар на лылар. Я не хочу ей болар. Окудук, ты аль барыла хаты его все. Ты его все, мин бем тус мне там на то мин бем ай бут тар бут эти гэлды лаут рым юбечер гэва. Он то он что-то лана бундади. Ото на ба наркан бежактиен касна иш касрена бебит осай бара банда каямат. Бегат ай бутрыгат. Ай бутрыла по баллара. А чоно боло бөлө гона ниген аяра бик кетти. Эрде бу бу дарканга дарканы териби тетерге дошуй бик кеп апанасын захарып тем бар деп. Мен эне билерим боло. А. Кене бул анаттан ырылдыра итеме бактер эте. Омой кыйын кейип деме борто жоттан бар бута. Ондук. Урод оттон биле оскулага бия инген элбах кеге чат оңурта булаган бу Валералах оңон багытын ыры багытын алла булукта. Дегенде ото оскула бир эмете мен этеге нахати биялагын ха эсэства дегенде. Хатан ки бет этим ото толана ого бакна мините тахакда болун дарытын мен кенике ди хагарати бу каямын. Кителен мен ото ыллан тоен каябыдым. Он Сэмджере, Жара ардах тен ардах рыны, жара би сайынгы рыны лылар бүгін дарған ансамбл. Тук-тук-тук, тамали, кюнгю,
Ага. Бу вообще группа Вячеслав Михайлов тулдар онна мелодиятер 9 том тардап чүрөкчө. Жара дарган авия бүгүн бияга келдиптир тынак дорхонго. Ага. Ким Вячеслав Михайлов рэтэн. Жара истегайын. Браво! Бүгүн Дархан байлыкталардыга жабыс ырыларын эхиттибит. Билген өссө кепседе түһөр биремелек бит. Онтон Николай Николаевич мистер керен олурор. Жаракетикта Дархан бөлөк бүгүн хүдөчү байрыларын ылдыр, хүдөбек. Атын мен ханы истеп атак ырыларым деген. Хепте, аха. Эдерге блюз да бар, атта дисколар да балдар, лирика да гана онат атта гылы замыкая круг. Учурга убайбыт бехин оставник бүтүн дәвастыр кивин уладым мекайлар бар. Э, төп прямой
инициативатынан кене түгінен ол диске сұрақтанан тұр. Ол 15 жыл бітереді, де? Аға, 15 жыл бітереді. Очорго Вадим Михайлович клуб директоры. Клуб директоры. Олох хама. Бейн наставник был. Олох лир. Тогор кемер били тахаптар бита. Бирен көтен. Он на касыры лаға тигити? Сустыр баплоха. 12 кило касыры. 12 кило касыры. Сәм жарабу, бөлі көтінен төл бақытта мұстағатый. Қаттық репетисиялы ана ағатый. Бүлден тұрады үләлер қамны ғыджардың болақ қатты. Жегергенна. Үләбік кәнеттен. Сахамы әрділәті бестен келіпіт, үксөйір әттәттен. Әнді қолы? Ағыстан. Онты кеға түтігі бағырыр, бәйбіт, көйер бітінен әджавыды. Құлыпқа да? Құлыпқа. Сәбжа кетікті аны бұ, саға серегер осыны бұ, бия қамса аны, икіс тыңданына бұ ғалақ дейін қатар бейімек әтән көрі бүйт, Әдір виялар қомуланынлар білгенде, ұллан тойын әрелдер бұ, әдір хастырығын, кәнеттен үләлің қамсан, жәлерің оттарын, үләлерің қамнастыра рейк, Ачабытын кәнеттен дұйы қайта елдің сибіте бұғырыянынлар, әдіргілі қомуланынлар, мандық виялар әме икіс тыңданынылар, хақа әрегер. Нені үдді әшуғай бұ, көрістіу. Оты бұ, кәнсерге білі-білейіне кәнсергетер әме көрі әтші бәк әлбет, үнкілі үйдалары кентеде. Тән, бі, соғы ек бұдың ұнық бұл бұта. Тоғыра ұрық бі кәнсердер еді бітті ғана, етікшет бақыны мүмі көрі әлігетін. Бұл ғатта дағыны, онын кәр біз ансамылдан бары соғы біттірі, соғы біттірі. Жон ағын ақтыңда бұл деген бұл. Бианан ұрыт, әді қыджан білі үлкілілерін ғана атықтыра дегенен. Аға астақ көліне бағас жолқай оны. Кей үргеті көзі олдар. Әдес кімді кәрбәсен әбәп ұлы әмей хочы тұқық бола ақы. Құран ақ сығынаға ұлдыр. Кім әбілі ой. Жәрі оныттан білген қаны қырынан бүгінгі бері бітен түмектен? Бүгінгі беріне түмектен құтым мағыры бітен мәчіровші бейт жағылқай кейті сұруян қалды бітті Николай Сибирков ұрытын толыр құтым мағыры бітті. Сас келенде әрінен жақтар кенеші ұға бітінен әйіне барығытын әғарды дәлі бітті. Кәрін бұқа керен ардырын дейқі, Керағардың басында деқа. Онын тен Николай Сибирков ұрытынан бүгінгі үші бәберін түмікті өкпетін бағыра біт. Николай ұттан бүгін бұ әйеқа кем көмірісті ол бұт атын әме деққа? Бұт ата әйеқа үддәйін өзі табы ке, мен чейіне тәқпа амбастан көрібін. Музыка сығында оға біт. Федоси фамилиян. Ефрема паға, бұл студияна? Университеттер кәләдіптіра. Саңа жылы нені әдәді? Саңа жылы кәнеттен. Кәнеттен дәді. Саңа кәлен ұлабыт, әртен маңы ойнабыт оға. Аннық. Оты бүйін бұқа мүліға әдерін әшуге мақтаны қайық? Эфирінен тұғанан мақтаны бұт. Оны ансамблын етігілі ақ болдын. Бұл зывой музыка ойнер оғаның Жәрі күнді сәйшілі күнді көрі өтшілер, бүгін бейқа студиуда Дарқан ансамбл кәлін жалжыттаты, оны жа бұ ұрығынан бейге бейлі-бейден түміктен әрбет. Әтәңге болын, тыңна музыка өрі тыңна. Ay kalanır na, doğar bir
Kaskı gün taktarı